Me voy a robar este tele. Jesús te está viendo. Bueno, voy a seguir robando. Me voy a robar este ventilador. Jesús te está viendo. ¿Y de dónde vendrá esa voz? Ya 2 veces que me va hablando. Me voy a robar estos zapatos. Jesús te está viendo. Esta es la 3ª vez que me hablan. ¿Y vos sos la que está diciendo eso? Sí. ¿Y cómo te llamas? Natalia. ¿Y a quién se le ocurre ponerle un nombre así a un perrito? Ah, al mismo que se le ocurrió ponerle Jesús al Pilbu. ¿Cuál Pilbu? Jesús, ataca.